Aduh, Bapak mau kerja dulu. Siapa nih Neplon? Halo, siapa? Oh iya. Saya ke sana. Kenapa sih ya? Hah? Nyuruh saya ke sana. Kenapa ya? Ada masalah apa sih? Kuahnya susut anjir. Mau kemana, Pak? Ini mau dipanggil Pak Reno. Oh ya udah. Papa jalan dulu ya. Pak mau kemana Pak? Ini dipanggil Pak Reno. Ya udah. Ini dipanggil Pak Reno. Ya udah jalan dulu. Terus aku bilang suaranya serak kok. Permisi ya, Pak. Aduh, haus. Suruh Rena aja deh. Rena. Rena. Itu papanya. Iya. Iya. Iya, Bu. Kenapa? Iya Bu, kenapa? Bikinin saya kopi dong. Oke, siap. Ya udah bikin yang enak ya. Kopi apa Bu? Kopi apa aja deh yang ada di kantor. Oke, baiklah. Saya bergerak. Ada kopi apa sih di kantor? Oh, ada kopi kapal api, bikin aja. Udah jadi. Apa? Nih Bu Jenny. Makasih ya. Oke. Ya udah lanjut kerja Gi. Iya, Bu. Kan gue bilang iya. Kamu tadi disuruh apa sama Bu Jenny? Aku tadi disuruh bikin kopi sama Bu Jenny. Malah kamu tadi disuruh apa sama Bu Jenny? Aku suruh bikin kopi. Heh, Cepetan. kenapa ada yang ngomongin saya? Kamu ngapain ngomongin saya? Saya bukan ngomongin Anda, Bu. Saya lagi berbicara. Dia nanya, tadi kamu disuruh apa sama Bu Jenny? Terus aku jawab, disuruh bikin kopi. Oh, tapi nggak yang aneh-aneh kan? Enggak lah Bu, ibu nih nggak jelas. Tanya aja sama Tony, ya kan Tony? Iya. Ya udah, saya lanjut kerja. Jangan ngomongin saya ya. Baik Bu. Ibu jangan. Halo Ibu, nyari siapa? Saya mau mencari nyari bos sekalian. Oh iya, sebentar ya, saya panggil. Ini saya telepon dulu ya. Sebentar ya, Bu. Ya. Halo Bu, ada yang nyari ini Bu. Siapa? Itu nenek-nenek. Gak tahu saya. Ya udah ya Bu. Kata Bu Bos, ke ruangan aja yuk. Mau saya anterin gak? Boleh.
Ya udah, ayo antarin saya. Di mana ruangannya? Ayo. Sini sih di sini. Kamu lihat. Sini pun itu mau basah. Lambat banget sih. Ini siapa? Siapa ini? Nggak tahu, ini ada yang mau ketemu sama Bu Bos. Ya udah, anterin Gi. Oke, iya nih mau dianterin. Ya udah, silahkan ya Bu. Permisi ya Bu, saya jalan dulu. Siapa itu Rin? Tamu, ini ada yang mau ketemu sama Bu Bos. Aku juga nggak tahu ini siapa. Bu, ini ada yang mau ketemu sama Ibu. Siapa ini? Nggak tahu, saya juga nggak kurang kenal ini. Ya udah Bu, silakan duduk ya. Ada apa Bu? Ada keperluan sama Ibu. Sudah itu aja. Ya udah. Ya udah, saya pergi dulu ya Bu. Ya udah, silakan. Lanjut part 2. Dadah guys.